ding bang teel nong na nei hiam ci hong dot lai-in ah, ka lungsim ah tua ko tawh hong tamkhawm in cih pen ka lungsim ah hong om in ah, tua mun tak mah hong sim ning in ah, nai langtang khawng thugenna tawh i hun tua danin a zang ni in ah, ka deihna mun pen Luka lian 24-na, a neu 13 panin ah hi in, a vekin i sim khin kei zongin ah, i deihna munmun sim ni in ah, Luka lian 24, a neu 13 panin ah Pasian kammal na ngai ni in ah. A neu 13-na, tua ni-in Khristian nih Jerusalem khuapi pan tai 8 a kigamla Emau kici khua ah a pai uh hi. Tua ni cih pen Topa thawhkik ni hi in ah, tua laitakin a piangsa thu khempeuh khat le khat kikum uh hi. A kikup laitakun Jesu in va nai a, amaute tawh a paikhawm hi. Amaute in Jesu ahih lam a theih loh nadingun a mit uh a mang hi. Jesu in, note in lam na pai laitakun na kikup thu bang thu ahi hiam ci-in a dot leh, mai khingin, ahih kei leh dah mai mahmah tawh cihna hi in ah, a khawl uh hi. Amau laka khat Cleopas kici in Jerusalem khuapi a hawh napi, tu laitaka tua khua a thupiangte khempeuh thei lo nang bek na hi hiam, a ci hi. Jesu in bang thu ahi hiam ci-in a dot leh, tua pa in Nazareth Jesu thu hi. Tua pa in Pasian mai-ah zong, mite mai-ah zong kamsiamna le khutsiamna tawh a dim kamsangpa ahi hi. Siampi liante le ei upate in, ahih kei leh kote ci le zong cih theih hi in ah, kote upate in tua pa a sih nading thu pia uh a, singlamteh tungah a that uh hi. Tua pa in Israel pawlte tan ding pa ahi hi ci-in kote in ka lamen uh hi. Ahih kei leh Israelte Messiah hi dingin ka lamen uh hi. Tham loin hih thu khempeuh a pianzawh ni thum pha zo a, ko pawlpi numei kimkhatte zingtungin han ah pai uh a, a luang a muh loh uh ciangin a hong pai uh a, Jesu a nungta zo hi ci-in a gen vantungmi a kilang a muh thu hong gen a lamdang ka sa uh hi. Tua laitakin kote lakah mi kimkhat han ah pai uh a, numeite gen bangin a muh hangin Jesu a mu kei uh hi, a ci hi. Jesu in kamsangte hong genkholh thu khempeuh na up nadingun pilna a nei lote aw, ahih kei leh hih lai-ah pilna nei lo hi lo in ah, lungsim ze-olte aw cih ding hi leh kilawm. Lungsim manlang lote aw. Jesu in hih bangteng thuakin minthanna a ngah nading thu om lo ahi hiam a cih khit ciangin, Mosi le kamsangte khempeuh a kipan Lai Siangtho sunga amah a cihnopna thute teltakin a hilh hi. Amaute in a paina khua uh a naih ciangin, Jesu in tua khua paisan ding bangin a pai leh amaute in, ko tawh hong giak khawm in, nitum khua mial dek zo hi, ci-in Jesu nakpitakin a kho uh hi. A kho uh ciangin amah in zong giak khawm dingin inn sungah a lut hi. Sabuai amaute tawh a tutkhop lai-un takun khomun la a, hehpihna a phat khit ciangin khomun bal nenin a pia hi. Tua laitakin amaute mit kihong a, Jesu ahih lam a thei uh hi. Tua ciangin amau kiang panin amah mang hi. Amaute in lampi ah eite hong hilh a, Lai Siangtho thu hong gen laitakin i dipkuasak hi lo ahi hiam? A Mikang Lai Siangtho a tang leh ding hi leng, i dipkuasak hi lo in ah, i lungsim kuangsak hi lo hiam? Our hearts burn, ci ve, lungsim kuangsak hi lo ahi hiam? Ci-in khat le khat kiho uh hi. Tua hun laitakin amaute tho a, Jerusalem khuapi ah a ciah kik uh a, 11-te lawmte tawh kikhawmin om a mu uh hi. Amaute in Topa tho takpi Simon kiang kilang hi, a ci uh hi. Amau in zong lampi ah thupiang khempeuh le khomun bal nen laitak a kilakna thu a gen uh hi. Topa in ah tuni tak ama kammal i sim thupha hong piaksak ta hen. Kum 26 khawng a pai khin zo lai in ah, tangthu khat tawh hong pan ding in ah, zingsang khat, Downtown Hospital kici in ah, ko omna panin ah tai 11 khawng a kigamla khat ah, tai 10, kilometer 10 khawng hi bek e maw. Tua kigamla khat ah ei mi khat gim mahmah in ah, a gim mahmah bek hi lo in ah, lametna om nawn lo ahih man Lamka lamah kipua ding hi. Lamka tung lo kha thei, Lamka lakah zong si kha thei ahih manin, ci-in ei lam nurse semte, siamah semte in ah lunghimawh uh e. A lunghimawh man uh a, hong phone in ah, "Pa Pau, na man hiam? Ei mi khat a dam lo om in ah, tua a dam lo pen tua kipua ding hi ta. Lamka zong tung lo kha thei ahih ciangin ah thungetna nong neihsak thei diam?" ci. Ko zong ka nih uh a pai in ah, tua pa pen a gim mahmah hi. A kam a zong dawng zo nawn lo in ah, ama kiangah bang va genpih ka hiam cih leh, tua i Lai Siangtho simna siksan ah, "Na nuntakna pen nitum kuan bang hi. Na manawh pen zong nitum na lam hi. Jesu tawh tua lam a tonkhawm na hi hiam?" ci leh, pau loin a lu pei e. "Jesu tawh tonkhawm keng," ci ve. Ahih leh ama kiangah, "Ahih leh tua na nuntak sungin ah Pasian tawh kikhawl ngei lo hi kha ni teh. Ahi zongin ah Topa, ka nuntakna beikuan ah nang tawh tonkhawm nuam ing. Jesu aw, kei kiangah hong ompih in, kei sungah hong om in," ci-in ah thu ngen ding hi leng, "Na ngen nuam hiam?" ci kei ve. Aman zong a lu su ngeuhngeuh ve. "Ngen nuam mah ing," ci. A khut pen a guh bek mah hi ta in, len in ah, ken zong thu ngetsak, "Nang zong na ngen in," ci kei ve. "Na ngen in. Topa, nitumna zuan hi tang, a si ding hi tang, nang tawh hong tonpih ta in," ci-in na ki-ap in, ci. Ken thu ngetsak. Ka nget zawh ciangah, "Ahih leh thu na ngen hiam?" cih leh a lu su e. "Topa, tua na ton, na pai nading lampi pen nitum kuan hi in ah, Jesu in hong tonpih diam?" ka cih leh a lu su ngeuhngeuh e. "Hong tonpih mah in teh," ci e maw. Tua ciang, ei mi siamahte kiangah, "Puak theih tan teh," ci-in ah amau IV khawng, a gui khai ding teng khai mengmeng in ah mawtaw tawh pua uh e. Nitak lam nai 1 khawng a Kohima kici Nagate khuapi, tua a phak ma uh a lampi ah si ta e tua. Amau zong leh phone in ah, "Pa Pau, tu zinga nong thungetsak pen, tun tua lai ka tung uh in ah, dam lo pen in ah hong beisan ta ei," ci. "Ei, lungnuam ei. Tu zinga Topa tawh lam tonkhawm ka hi a cih pen in i lungnuamsak ei," ci e maw. Ut in ut kei leng, tui pen a luang hi lo a, maw, hi lo, lui pen a luang hi lo a, tui a luang hi ci ve. En bel lui luang ci-in ah, a lui pen a luang hi lo. River is not flowing, only water is flowing maw. Lui pen a luang hi lo in ah, tui pen a luang hi a, i hun a bei hi lo in ah, ei a bei hi zaw ci ve. Leitung hun pen na pai toto ding hi. Ahi zongin nang bei hi zaw. Leitung bei ding cih pen a leitung bei ding hi loin nang bei ding na hih lam kituat lecin. Tua hanga tua hih lai-a nungzuite in ah a nuntakna uh ah a lamet mahmah uh kum 3 khawng a zui uh Jesu si-in thokik cih bel za-in, a hiang amau khua ciah dinga pai, Emau khua, tai 8 khawng. Tua banga a pai laitak un ah Topa in ah na tonpih ei ve maw. Tua tawh kisai thu li in ah, sau lo lo in ah na gen sawm ni in ah, Topa in ah amau na tonpih in ah, amau kohte tawh hong tamkhawm in cih ngetna na bawl nadingah khatna lungkiatna tawh kidim. A neu 13 pan 16 tan ah a lungkiat dan uh thu thum tom cikcik in gen leng, nitumna lam zuan hi. Nitum dek ci Lai Siangtho khiatna Barclay bangin a gelhna ah ni a tum kuan manin a mit uh khua mucian nawn loin ni a tum kuanin sal ahih manin Jesu pen a et uh ciang tel lo hi kha ding hi a ci uh zong om ahi ve. I nuntakna ah ut in ut kei leng zot khat kinei a, tua i zot pen nitum kuan lam. Pawlkhatte pen nisuak tung kibang kha inteh. A hiang kum tawh kisai lo leitung nuntakna pen naupang milmel zong bei thei, upa pen zong nungta kik thei ahih manin ah tua bang lakah nitumna lam amaute in ah nitumna zuanin ciah uh hi. I nuntakna ah tua banga khualzinte hi hang, zotna lampi nei hi hang. Amau bel Emau khua tan hi a, ei a pen tawntung nih kizuan a, khat pen tawntung nuntakna hi a, khat pen tawntung sihna hi. Teel ding Pasian in ah hong pia, teel theih nading hong pia. Tua ahih manin ah hih lai-a nungzui nihte nuntakna pan i sin theih khat pen amau nitak lam ciah ahih laitakin ah amau khua bel na gamla lo ahih man tung lel uh hi. Ei a zong i nuntakna khualzin ciat hi hang. America tungin khualzin veve hi hang. Leitung nuntakna pen khualzinna mah bang hi. A nihna ah hih lai-a amaute nitumna lam zuan a ciah uh hi. Bek loin amaute mitmial a khuamuhna cian lo hi. I Lai Siangtho in ah a mit uh mang hi ci. Mi khenkhat pen i kianga a om lai-in ah a manphatna kithei khol lo hi. A om loh ciang a manphatna kithei. I nu i pate khawng zong tua mah bang hi. I lawm i gual khenkhat zong tua mah bang hi. Kei bang ka lawmte khenkhat, ka classmate, Covid sung khawnga hong sihsan om ahi ve. Lai Siangtho sangin ah ka kahpih khawng. Amau nuntakna pen i kikhen khit zawh khawng ciang mi manpha ahih dan khawng uh kitel semsem e. Tuni takin ah zong i muh cian loh thupha i kianga om gige om hi ve aw. Na sap pak theih, a hianga i sap het loh na na om, hong naih mahmah. Lai Siangtho Roma lian 10na ah zong thu in nang hong naih a, banga hong naih mahmah napi, tua thu pen kisam khol lo hi ci ei ve. Tuni takin ah zong ei nuntakna ah hih lai nungzuite in ah Jesu tawh tonkhawm a hiang dah mahmah, lungkia mahmah. Pasian om ci napi a lungkia mahmah. Pasian in hong it ci napi a dah mahmah cih khawng i om a hih leh, tuni takin ah tua khatna i gennop, lungkiatna tawh a kidim hang un, a kidimna hang pen Pasian amau kiang a om lam a tel loh man uh hi gige. Piazzini kici hi a, leitung bupa violin siam pen a kigen hi in, a min masa pen mangngilh ing in ah, a hiang, a kisapna pen Piazzini kici in thei ing in. Amah violin a siam dan pen, a leitung bupa amah tum banga a tum thei ding om kei a kici hi in. Ni khat ci ve tua Piazzini pen meileng khawlna munah violin khat tawh, sum thalawhte banga, sum khiat nading khat koih in ah, tua a violin a tum leh kuamah khawl lo. A hiang khat pa pen in ah, amah violin siam khat ahih cianga, a tum dan a ngaih cianga, tua bel mi mawkmawk hi kei ei ci-in a va et leh dollar 200 khawng, pound a kipia 200 khawng, amah Piazzini tum et nading pen, pound 200 khawng kipia hi ve. Tua pa pen hih lai-ah meileng gei-ah kuaman bangmah na sim lo ve, aman na tum hi mawk e. Na manpha i cih pen maw ute naute, a diakdiak Pasian pen hong naih mahmah en thei lo. Na lungkiat mahmah laitak, Pasian koi-ah om na hiam na cih laitak, hong na kiangah om gige ahi ve. Hihte zong lungkia ahi ve. A zuihtak ka sak uh leh, zui thei nawn kei ung a ci tawh kibang ahi ve hihte ah. I inn ciat a ciah ta ni ei, i zuihpa lah hong kithahsak ta in ah. Tu zingah numeite thugen pen zong a taktak hi khol kenteh ciah lel ni ci-a, a ciah zong hi kha mai thei hi. A nuntakna uh ah tomcik sunga a kilamdangsak thei ding pa in ah, lungkia mahmah a pai ngeungeute va zui in ah, ahi zonga amau tua tel lo, Pasian tonpih ahih lam tel lo, tua amau tawh Jesu tonkhawm ahih hang amau thei lo. Video clip khatah, Francia khatah, tua Ronaldo pen kizem, tuam khatah kizem in bawlung va kimawl e maw. Amah a tuam a kizem a, a bawlung hi khualai ah kimawl in ah, bawlung khawng hi ci a sui in ah, a tua pen mi pass in ah, tua a pass ciangah tua mi in ah thupi sim lo lua ahih ciangah hih sumbuk kim teng khat ahih ciangah, a hiang naupang khat in ah va kimawlpih hi. A va kimawlpih tak ciang tua Ronaldo pen in ah ama kiselna pen hong hawkkhia in ah, hong kihawkkhiat tak ciang tua Ronaldo ahih lam hong thei uh ciang mi teng khawl lian e maw. Aman tua a bawlung tungah ama signature a min kai in tua naupang a kimawlpih pa pia hi ve. In ah mi teng khawl in man zaih thei teng in zaih pah zaizai e. Na khenkhat Pasian pen i kiangah om gige napi, en attention i piak loh man na hi gige. En thudon kha lo, en phawk kha lo. Tua hangin hih lai-a lungkiatna tawh kidim cih pen a kia ding mah hi. A tonpih a kiang uah naih mahmah om Pasian pen a tel loh man uh hi gige. No zong tuni-in ah, tuni takah Pasian aw, kei tawh hong tonkhawm na hih lam hong telsak in, ka mit hong honsak in, na thu ahihna bangah ka muh nadingin, nang na hihna bangah kong muh nadingin ci thei leng a honna khat hong om ngel ding hi. A nihna ah lunghihmawh dotna tawh kidim ci nuam hi hangin, dotna vive hi ve hihte in a gen. Nang bek na hi a ci zezen e khatpa Cleopas in. Cleopas pen in ah uang gen nuam lua kisa a, Jerusalem khuapi pha a, tu laitakah Jerusalem khua sungah a kigente khempeuh lakah a kigen minthang pen a za lo nang na hiam? Nang bek na hiam? Mi khempeuh gen hi. Jesu in bang thu a ci hi ve a dot pen. A cih cianga aman a tua a thu teng gen e. Ute naute, tuni-in ah Pasian pen dotna na nei uh leh dot theih lua hi. Dotna nei nuntakna a taktaka dotna neite Pasian in dawng teitei. A hang bel simmawhna hi lo a, telnopna tawh a dongte, Topa nang hong telsem nuam ing a cite, Topa nang ka mit hong honsak in a ci nuamte, Pasian in ah i dotna, i ngetnate Topa in ah dawng teitei. Amau dotna hau mahmah a ci nuam ka hi ve hih lai-ah. Amau lungmang ahih manin ah dotna hau mahmah. Leitung nuntakna ah i lungman nading tam hi. Tu laitak bang nu, pa cih bek hi nawn lo a, a laizangah tun zong gender nga khawng omsak phial ta hi a. Naupang pen hong pian ciangin nu maw pa maw cih a nu a pate in ah a gen theih khat. A hiang a lungkham huai mahmah pen kumpi sangin khenkhat bangah, state khenkhat bangah, a siate un ah tua naupang pen nang numei hi nuam zaw maw, pasal hi nuam zaw maw cih khawng na dong lai sawnsawn hi. A teel uh leh tua amau teelna tungtawna, siate cihpih tungtawna a gender uh khawng khek theih tan om ahi ve tua a omdan. Ka ta tung nangawn ah ken thu nei nawn lo cih mawk pen lungkham huai mahmah. Dot ding tam e. Ka tate bangci nungta ding hiam Pasian aw cih ding khawng tam e. I ngetna pen a thuah tampi a nget tuak e. Kumpi mah zong Pasian thei kumpi a om ding nak nget tuak mahmah e. Tua ahih man leitungah i nget ding, i deih ding, i dot ding tampi om e. Lungmang thudotna, amau Jesu kiangah bang na dong hiam cih leh, nang tua bek na hi hiam? Jesu in bang thu maw a cih ciangin ah, hih a dawnna pen a nihna ka koih hi in ah, amau zuihpa maw, tawh kisai lamet bang sa lo ahi ve uh. Nazareth khua Jesu kici pen Pasian in ah mi mai-ah zong a gen bek hi lo, a sepkhiat ah na lamdang piang hi. Ko lametna, Judahte adinga Messiah hi dinga ka lamet uh hi, ci hi ve. A yang ka lamet uh hi ci a, tua ka lamet uh hong bang ei ci hi lo. Ka lamet uh hong bang kei ci hi ve, a dot, a gen nop zawk pen. Ka zuihzuih pen uh ka lamet uh hong bang loin hong tawp ei. Lamen khial e. Nungzuite in lamen khial gige. A thawhkik zawh a kidotna Olive muala a kahtoh ding kuana zong, Topa, tu hun hi ta hiam, Israelte gam na piak hun ding ci e. Aman tua pen Pasian in a seh hun hong om ding hi ci lel e. Lametna nei napi a lamet uh lamen khial e. Ute naute, Pasian amau a zuihna hang uh a, Rom kumpite hong zawhpih dingin, pawlkhat bangin ah tua 5000 vakna pen a uang gen ngial khenkhatte in ah, kumpi hong bawl sawm uh e maw. Johan a lian 6na ah kumpi dinga zawhthawh thu tawh kumpi dinga hong bawl sawm. Pawlkhatte in ah tun kumpi hisak leng lo khawh kul nawn lo ding, khomun nga pen nitenga nek dinga hong bawlbawl lel ding ahih ciang a ci pawl bang om ahi tam a ci nuam ahi ve uh a. Tua mah hi lo hia, kumpi teel ciang zong nek le tak hong vaihawmsak deuh ding teng mah a teelteel nuam kihi lel e. A kumpi manin man khol kei leh, tu laitaka pawlkhatte bangin, tu laitaka i kumpite pen ei refugee-te a dingin hoih lo mahmah in ah, cin teel tangtang ding mah a mu pawl bang ki-om e. Hoih in hoih cih thu a gen hi lo. A hiang ei benefit ding vive tawh na ki-en gige. Tua hanga hih lai-a amau a zuihpa tawh kisai a lamet uh bang sa lo. Rom kumpi thagum tawh, zawh thu tawh, Topa in hong sawlkhia henla, Israelte pen a gam uh kumpi David hun lai bangin gam kician nei leh tua lunggulhna na na nei uh. Political aspiration maw, lunggulhna na na nei ve uh. Tuni nute naute, Pasian in ah, Pasian pen amah ei lamet hong bat loh hun tam mahmah. Tua Philip Yancey in Disappointment with God cih laibu gelh e maw. Ei lamet hong bat loh hun tam mahmah. Thungetna khenkhat hong dawng tuan lo. Dawn tuak i sak mahmah. Pastor khat in ah, amah hospital a chaplain hi in ah, hospital a pastor sem in, Kalate ci ei ve, a tapa neihsun uh, tua zong sawt veipi ta nei lo. Ta khat hong nei in tapa khat nei. Lungdam lua. Tua ta pen kum 3 bilbel ding khawng dam lo in ah, tua zato ah hong ki-admit hi ci. Amau lunghimawh lua ahih ciangah, a ta pen dam lo tetek, na tetek ahih manah, a kalapa pipa le a nu a zi in ah, tua chaplain pa kiangah bang gen hiam cih leh, ka tapa uh na thungetna tawh hong dam leh Khristian hong suak nung cihtan gen ahi ve ua. Mah zong tua chaplain pa zong deih khop mah thu ngen kei. Pasian aw, hih damsak lel ding pen nang a dingin suphuai het lo ding hi. Pasian bang thu hilh to kei hi tua kei ve. Damsak lecin, amau innkuan Khristian hong suak ding hi mawk ahih tak ciang, Topa ci kei. Dam tuan lo hi ve tua. Naupang pen si veve. Khat veivei i lamet a bat loh hun om hi. Ahi zong ute naute, en bel tuni a ding tu mahmah mu lel in ah, tu ban kum 10 ding mu lo, kum 15 ding mu ban lote a dingah tuni a i muh ciang bek tawh Pasian vai a en to kihi bek a. Topa in ah saupi na na en ahih man, hih lai-a te in ah telsiam kei ta leh zong Topa in ah vai nei e. amaute lungsim pen kihong lo ci ve. I Lai Siangtho in a gen nop tak pen a lungsim uh ze-ol. A lungsim uh pen Pasian thu zak nadingah zekai lua. Mawhna lamah a khe uh manlang hi. A yangin thuhoih lamah khe manlang lo lua. Maw, i zak nop khawng na kiza mahmah napi, a hoih lam a pha lam a dingin ah kiza zo lo hi. Lunghihmawhna, dotna tampi nei. Ute naute, dotna hoih tampi pen a lungdamhuai dan Pasian in hong dawng teitei. Pasian in zong Adam koi-ah om na hiam a cih lai-in ah dotna nuam het lo ahih hang, Pasian in ah dotna mihing a dot peuhmah pen ei met nading hi gige. Pasian a ding a met nang hi loin ei met nading hi gige. Note nuntakna pen bangtan sau hiam? Ahih kei leh na nuntakna uh bang tawh khek kik ding na hi uh hiam? Na nuntakna uh mangthang leh bang tawh khek ding na hiam cih pen ei a dinga met nading na hi gige. Tuni taklam in ah dotna, lunghihmawhna ci-in ah koih hang. A thumna, lungsim takpi tawh cialna ci-in ah tua i tunna mun hi. I thulu lakna mun hi. A hang bel hih mun tak ka deihna mun om in ah, Jesu pen a paisuak ding bangin om hi ci. Pasian pen maw, lamdang mahmah ahihna khat. Hong kin mahmah napi, en i sap kei le pai lel ding e. Tua hanga, tua Fanny Crosby in, hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, midangte kiang na ban bangmah kei hong kheng kei in. A ngente kiang kheng lo bek hi ve. Jesu paipai hi, a ngente bekin a na ngah hi. Guah zong zu hi, a dawhte bekin tui tang hi maw. Thupha zong tampi om hi, a yang a late bekin tang hi. Topa pen i kiangah om napi, a late bek a dinga mete hi ve. Tun zong hih lai-ah ei tua kikhawm, a kikhawmte, i veka i thupha san dan kibang lo dingin ah, a la theite maw, a sam theite. Topa pen a paisuak ding bangin kibawl. Cici ciate. A Lai Siangtho i et leh, Jesus acted cici ciate hi ve. Jesus acted as if, maw, a paisuak ding bangin a kibawl hi. Lamdang mahmah. Bang dingah kibawl hiam cih leh, nong cial uh maw, nong cial kei uh maw, a kingasak ahi ve man. Aw, i nuntakna gek mahmah. Thukhensatna khenkhat i bawlkhelh khak a na mahmah a om bang. I bawlkhak sunsun lakah Pasian a paisuak ding bangah a om laitakah ko kiangah hong tam, ko tawh hong tam khawmin, hong giakin i cih khak, Topa kihong i ngei i cih khak pen bang zahtakin manpha hiam? Thukhensat nading. Tua hanga Pasian in nidanga evangelist ka vak lai-ah nupi khat counseling kei ve. Aman ah, Siapa, na thugenna, ka thugenna zong ka zat hi pah in ah, Mangmuhna lian 3 a neu 20-na, en in kongkhak kiu-in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za a kong a hon leh ka lut ding a, amah tawh an ka ne ding hi cih pen ka gen hi. Aman tua counseling a bang ci hiam cih leh, ka thunget dan hong hilh ning ci. Hong hilh ve leh ka cih leh, Topa, kong kiu bel hong za ing ci ve man, nong kiu lam za ing. Kong hon ding dan thei lo ka hih manin hong lut gawp le lo ka ci hi ci. Hong lut gawp le lo. Mawl mahmah lo, ahihna ciang khat om maw? A hon nading pen na thukhensatna ngai ve Pasian in. A kongkhak a tawh a kilhna pen a pualamah om loin a sungah om. Nang thukhensatna ah tua hon le hon loh kikal kinga hi cih ka gen ciang, halai sai nuam a sak dan bel tel ta hi aman. A samsam na hi, deih mahmah na hi, na thupukna Topan nga hi. Jesu a paisuak ding bangin kibawl a, Tam veipi hong hel ahi ve Pasian in. Kha Siangtho in zong tam veipi i nuntakna hong hel khin e. A pai hong tonpih in ah, i sap kei le pai lel ding e. A samte kiang na bang ding ahi ve. Matthew a lian 10na, Jesu in ah lungdamna thu genna, a genna bang gen hiam cih leh, a deihte kiangah pai unla, a deih lote pen na khe uh a leibang nangawn singkhia un ci. Tua ahih leh Pasian pen maw, ko kiangah hong tam in a ci peuhpeuh kiangah na tam lel. Ute naute, Zomite in Pasian i nial le bel namdangte kiang pai ziau lel ding e. Ahi hang en i na sap leh Topa a paisuak ding bang a om hang, nong sam uh maw, nong sam kei uh maw cih a en ahi ve hih munah. Ka lai sam kei uh leh bangtak a tuak uh tam, a lungkiatna uh hong suak ding e. Zuihtak ka sak uh leh a zuihtak lo na na hi cih ciang ahi ve a tunna uh. Zuih theih not loh, a thokik a cih hang lametna om nawn kei a ci ahi ve uh. Ute naute, tuni takin Topa a paisuak ding bangin kibawl hi. Ahi hangin ah amau Topa kun ahi ve. Hong tam peuhmah in, hong ompih in, ni la tum kuan, Pasian a dinga ni tum cih buaihuai lo ve. Ahi zongah amau a ding buaihuai e, hihte a ding, amau ni tum thei ahih man. Pasian pen ni tum lohna gam pan hong pai ahih man, ama ding buaihuai lo ve. Amau leitung nai tawh a et uh ciang, leitung ni tawh a et uh ciang, ni tum kuan hi ta, hong tam khawm in a ci hi. Ute naute, tuni takin sap teitei, kun teitei ding hi. Topa ko tawh hong tam ta peuh in, na hehpihna tawh hong tam ta peuh in, ko inn ah hong om in, Pasian pen a samte kiangah na na pai teitei in. Tui pen a niam lamlamah a pai bang, Pasian kha pen a niam lamlamah pai e maw. Tui khawng a utna na kah kawikawi cih mu lo ding hi ve. Pasian pen a kisa theite pel ziauziau lele. Tuni takin zong ute naute, hih lai-ah lungsim takpi tawh cialna, sapna. En zong den ciang thu ngen ding hi hang. Keima mimal ah zong Topa kong sapna hi a ci nuam i om leh deih. Tua lo a ko innkuan tangin hong sam ka hi hi. Nu le pa piangthak lo bang na nei uh leh veihuai e maw. Ko innkuan tanga kong sap hi. Ka sanggamte piangthak lo ahih leh zong veihuai e. Ka sanggamte tanga kong sap hi. Topa hong paisan tuan ken, hong pelh ken, hong kheng ken, ci thei leng tua sapna pen tuni takin ah ei tua dingin ah a kingen, i sap ding deih hi hang. Lamet ngam loh lungdamna ci-in ah kammal hong khek ing in ah. Bang a lamet ngam loh lungdamna, a lametna uh ah zong a pa kha vet lo pen a zinpa uh, Jesu pen zin hi. Amau hong tam in ci hi. Ahi hang i Lai Siangtho i et leh a inn sunga a lut zawh ciang Jesu pen inntekpa dana an ne dinga hong kithawi uh ciang, aman a khomun uh pen amah inntekpa dana vai hong hawm mawk e. Ute naute, Topa ko tawh hong tam khawm in i cih ciang Pasian in puah nop hau e i inn sungah. Topa no inn sunga hong lut nak leh mikhual dana hong gamta lo dingin inn neipa dana hong gamta ding ahi ve. Hih teng tawh kilem keng cih hong nei ding maw. Hih na gen, hih kampau tawh kei kilem lo hing sanggam aw. Ahih kei leh hih vaite tawh kilem lo hing cih hong nei ding e. Puah nop hau ahi ve Pasian in. Tua, My heart is like a house cih pen ah, la khat ah, ni khat ni-in ah Topa ka sap ahih leh, Topa hong hawh in ka cih leh, aman ah room teng khempeuh ka en nuam hi, ci-in ah, ahi hang mun khat, room khat pen Topa hih lai-ah na lut ding hong phal keng ka ci-in, ka phal kei leh amah a khitui a luangin, tua khitui luan ka muh tak ciangin a tawh ka pia in kong ka hongsak in ah, tua zawh ka nuntakna ah buaipih dang nei nawn keng, suakta khin ing ci ei maw. Reservation, kholsim khawng na nei uh leh, Pasian in ah a phal het loh, a iang no na deih giauguau uh om thei. Ute naute, a gentehna in khangno kema kici khat pen, khangnote kiangah na smartphone uh hong lak vo ci, lak. Na khut hong na tawi lai vo ci, tawisak. Tu laitakin ah Jesu in nang smartphone hong etsak ding hi leh, website na et teng, milim na et teng, na zumpih ding om ngel ding hi. Hih sa mahmah uh e. Topa, ahi bangbangin pia ngam kei ning ci ciat ahi ve uh. I leitung a siat dan. Tua ahih tak ciangah phal loh na neih ngeingei leh, Khristian piangthaksa na hih a, lungdam lo na hih leh zong phal loh nei na hihna ahi ve. Room khenkhat na phal loh a om tak ciang, Jesu in hua mun zong hong ap in ci-in en ap nuam lo. I ap lohna mun hangah ei lungdam thei lo. Lungdamna tawh ka kidim i cih ding pen bang hangah kidim thei lo i hiam cih leh phal lohna mun i neih man hi. Tuni taklamin Topa in ah zinpa bek hi lo in ah innteekpa sem nuam e. Nang lungtangah zong Topa hong lut tak ciangin, no inn sungah zong Topa hong lut tak ciangin innteekpa bangin vaihawm nuam e maw? In tua innteekpa bangah hong sep tak ciang bang hong piang hiam cih leh amau mit hong kihong hi. A phal ding bang hong phal tak ciangin, nang thu hi hen hong cih tak ciangin, a khut ma, Lai Siangtho siam khenkhat ten bel, a khomun a bal cianga a khut a liamna pen a muh uh ciang Topa ahi cih hong thei uh hinteh a ci pawl om hi. Pawlkhatte in ah khomun a bal dan khat nei in ah, ama bal dan khat hong et uh tak ciang a khut liam bek hi nawn loin, a bal dan khat kum 3 sung ne khawmkhawm a, a bal dan khat a muh ciang Topa hih lam tel hinteh ci. Bangbang ahi zong khat gen behlap leng, tukum February, no, March kha in ah America pawlpi khat ah ci ziau ni in ah, a pawlpi min zong gen kei ni in, khomun hawm ding pen, a khomun pen 135 khomun hawm ding koih ahi ve ua. Ahih leh kikhawm tua ni-a 135 bek hi loin 300 lam kikhawm ahi ve. Siapa pen lunghimawh lua, khomun kicing lo ci lunghimawh lua. Amah bel thu ngenngen hi tuak ahi ve. Topa, nidangin a khomun na khangsak in ah, maw, tangho pen na khangsak in ah, gap nga bek tawh mi tampi na na vak in, tu zingsanga ka nek ding uh khomun pen na lamdang piangsak in ci. Tukuma a piang ei ve tua pen. Hawm uh in ah, khomun pen piapia in ah, a hawm uh a vek uh a mi 300 val in ne in a tan khit zawh cianga a val pen 136 hiam mah val ei ve. Miracle khat piang ei ve tukum. Tuni in ah bang hanga hih hong gen ka hiam cih leh, Pasian a kihelna peuhpeuh ah na lamdang piang e maw? Pasian i inn sungah hong kihel tak ciang na lamdang hong piang ding a, a hi thei lo na cihte uh hong hi thei lel ding hi. Ute naute, a hi theisak pa hi. Tua Pasian pen amau mit kihong a, Topa ahih lam hong tel uh tak ciang bel, Pasian ahih lam a tel uh ciang bel a nak nop ding dan, a gen ding dan om lo ve. Amau a sih tel, a kikhailup mu. Ahi zongah a thawhkik a zak bek hi in ah, amau kianga tonpih ahih lam, amau tawh tonkhawmpa ahih lam hong tel tak uh ciang bel, nuai, i Pasian in hong nusia ngei lo ahih dan. Lam tawntungah lungkia i paipai lai khawng, kua hiam khat gen dan hi leh, Pasian ahih lam na tel baih leng i van zang baih tak ding hi ven a cih tawh kibang hi maw? En i van i puak loh ding teng, En pua teitei in Pasian in dawn nuam lua e. A hiang amau lungkiatna in ah khak cip e. Tuni takin ah i zawhna, amau lungsim kuang ci kei ve. Our heart burned. I lungtang kuang. Pasian kammal a kigenna peuhpeuh ah mi in a kihon le maw, a lungtang uh kuang e. A lungtang uh Pasian thu in ah banga nuntakna pia e. Tuni takin zong, no zong na na ki-en leu cin, Pasian kammal, Billy Graham thugenna a gentehna a gen. Ni pen, hih nisa pen tungman khat inn mai a koih leuteh tak deuh, tak deuh, tak deuh hi. A hiang candle maw, khuai nun pen, wax pen, a lom, a vot ciang tak belbal mahmah napi, inn mai-a nisa koih leng nip deuh, nip deuh in tui suak hi. Pasian kammal a kigenna pen a kihongte nip deuh, nip deuh e. A kihong lote pen tak deuh, tak deuh e. Tuni takin zong note a ngaite a dingin, koikoi a na ngai zong, tuni taka Pasian in ah nang na lungtangah a kuang ding a deih e maw? A thu kuang a, aw, Pasian ahih lam tel ta, Topa nong tonpih ahih lam tel dingin deih e. Mikang la ei pau a kilet hih kammal pan kote tawh hong tamkhawm in, King James Version pana kila Abide with us cih pen, Abide with me cih pen ei la zong om e maw? Inah a la pen hiah a tangthu tam lo hong gelh ing inah, hih Scottish Anglican cleric maw, Scott Anglican pawlpi a kem siat khat, tuapa Henry Francis Lyte kici inah, amah tuberculosis, TB natna a na inah, tua hun lai-a TB damdawi om lo e. Na deuh, na deuh, na deuh, gim deuh, gim deuh in, tua lai-a TB natna tawh a nate pen a dam nadinga bang hih uh hiam cih leh, tui hiah si pen le tuipi ah, ci-al mahmah a omna tuipi ah, tua tui hu dik leh a awm bing teng dam tuam ahi ve, zang tuam ahih tak ciang, amah pen tua si ding hi ta cih a theih uh ciang, tonpih inah tuipi ah paipih ahi ve uh a. A nuntakna bei ding hi ta cih a theih manin, aman tua hih la, ei la kei tawh omkhawmin ni a tum zo a, a si ding kuana phuak in na en leu cin, kei tawh omkhawmin ni a tum zo a, khuamial semsemin kei kiangah om ta, hong gum ding dang om loh laitakin hong gum Topa aw, kei kiangah om in. Leitung nuntakna manlangin bei thei, i la, a lui penah leitung nuntakna mengmengin bei thei ci e maw? Leitung nuamna om tawntung thei kei, leitungah siatna ngentang ka mu ta, kei tawh omkhawmin sia thei kei Topa. Kei tawh omkhawm, keima tha a pha kei. Nangmah bekin zetna na zo thei. Nangmah bang kuan hong paihpih thei maw? Nang cih loh kua in sih ding dinmunah ka din tak ciang hong paipih thei ding, hong tonpih ding kua om dang tuan ahi a? Lungdam loh laitak kei tawh omkhawm aw. Thupha na hong piak leh kei ka lau lo. Dahna khitui zong hong siasak zo lo. Sihna le hanin hong zo thei lopi, kei tawh omkhawmin ka zo thei ding hi. Ute naute, hih la kisa thei mah mate. Ok. Hih la i ki-apna dan khat inah sakhawm nin maw? Hua inah, kei tawh omkhawmin, Abide with me. I thungetna zong hi henla, hih lai nungzuite inah Abide with us, ko tawh hong tamkhawm in a cih banginah, kei tawh hong tamkhawm in, laphuakpa in a cih bang, Topa kei tawh hong tamkhawm in, ci dingin ah, i din lamin ah, worship nong makaih thei ding uh hia? Tua sakhawm ni in ah, tua zawh ciang i veka thungetna i veka nei dingin a zawhna pen Dimnu in ah, thungetna hong nei suak leh maw. Denin a kigen khin ta. Ok. Ahih leh, hih la, Topa tungah i ki-apna la zong hisak ni in ah, i sak theih bangin ah. Kei tawh omkhawmin ni a tum zo a. Kei tawh omkhawm ni a tum zo a. Khua mial semsem in kei kiangah om ta. Khua mial semsem in kei kiangah om ta. Hong gum ding a dang om loh laitakin. Hong gum ding a dang om loh laitakin. Hong gum Topa aw, kei kiangah om in. Hong gum Topa aw, kei kiangah om in. Leitung nuntakna manlangin bei thei. Leitung nuntakna manlangin bei thei. Leitungah nuamna om tawntung thei kei. Leitungah nuamna om tawntung thei kei. Leitungah siatna ngentang ka mu ta. Leitungah siatna ngentang ka mu ta. Kei tawh omkhawmin sia thei kei Topa. Kei tawh omkhawmin sia thei kei Topa. Kei tawh omkhawm, keima tha pha kei. Kei tawh omkhawm, keima tha pha kei. Nangmah bekin zehna na zo thei. Nangmah bekin zehna na zo thei. Nangmah bangin kuan hong paipih thei maw? Nangmah bangin kuan hong paipih thei maw? Lungdam loh laitak kei tawh omkhawm aw. Lungdam loh laitak kei tawh omkhawm aw. Thupha na hong piak leh kei ka lau lo. Thupha na hong piak leh kei ka lau lo. Dahna khitui tun zong hong siasak zo lo. Dahna khitui in zong hong siasak zo lo. Sihna le hanin hong zo thei lo pi. Sihna le hanin hong zo thei lo pi. Kei tawh hong omkhop leh ka zo thei. Kei tawh nong omkhop leh ka zo ding hi. Thupha na hong piak leh kei ka lau lo. Thupha nong piak leh kei ka lau lo. Dahna khitui in zong hong siasak zo lo. Dahna khitui in zong hong siasak zo lo. Sihna le hanin hong zo thei lo pi. Sihna le hanin hong zo thei lo pi. Kei tawh nong omkhop leh ka zo ding hi. Kei tawh nong omkhop leh ka zo ding hi. Topa sapna, Topa kiang ki-apna nei khawm ni. Topa Pasian, tuni-in ah hun pha, hun nuam nong ngahsak manin ah lungdam ung. Komau mimal ciatin ah Topa nang sam ung. Nang hong lunggulh ung Topa, nang lunggulh ung. Nang tuni takin ah ko kiang hong om in. Nang ko inn sungah, komau mimal ah hong om ta in. Hong lunggulh ung ei Topa. Hong lunggulh ung ei Topa. Nang hong sam ung ei Topa. Nangmah hong bel ung ei. Nang hong sam ung ei Topa. Nangmah angpihna, nangmah deihna, lunggulhna tawh nang sam ung. Topa, lungkia lunggima, maban ding bangmah theih nei lo, a nuntakna sa uh a et cianga lungkham mang banga a om nungzui nihten, tua banga lungkham a om laitakun nang hong cial teitei, hong sap teitei manun a nuntakna uh a lamdang na suahsak bang, tunin kote zong ka nuntakna uh geek mahmah, thupha ngah nang le thusia ngah nading, lamman totsuak nang le lamsia tot nading, ka maban uh hong sam peuh le hong tonpih nuam Pasian na hihna ka phawk uh hi. Nang hong sam hi ung. Amen. Ko a dingin nang hong kisam mahmah ung. Topa, ka innsung ciat unah nang hong kisam hi. Ka mimal nuntakna uhah mawhna sila nungta mai dinginah a kiphal hi kei ung. Amen. Nang hong phal kei teh. Mawhna bawlna innsung dingin ka inn uh, Topa, haksapi-a inn ka lak uh zong, gimpi-a ka sep uh zong, Lai Siangtho inah zingsang tho baih a, nitaka lum haka, gimpi-a an na nek zong, tua zong a mawkna hi. Topa inah a it mite a dingin a pia hi. Topa Pasian, nang cih loinah ka zingthawh baih uh, ka lup hak uh zong a mawkna hi lela, nang tawh ka hih nak uh leh vai khat peuhpeuh man nei-in manpha ding hi. Tua ahih manin tu nitak lama kong sapna uh hong dawngin, ka lungtang tawng uh pana hong sam ka om uh leh thupha tang ta hen. Amen. Kote sungah hong tam den ta in. Amen. Kote inn sungah hong teek tang ta in. Amen. Mikhual banga kong bawlkhakna hong maisak in. Amen. Ka ut bangbang uh hong sawlsawm a, kote kumpi lei le van bawlpa na hih lam hong tel lopi a, nang bek na hiam ci-a nungzuite inah zahko bang phial a hong ko bangin ko zong tamveipi hong bawlpa Pasian kong zahtak ding bang hong zahtak siam kei ung e. Sila bangin kong bawl hun uh tampi om e. Tunin kumpi na hihna, innteekpa na hihna, kote hong uk hong kempa na hihna tunin hong telsak in. Nang angsung hong beel ung. Na hehpihna ka tungah kicing lungdam thu hong puak kik hi ung. Tuni-a thusinnate khempeuh nong zawhpih tak maninah lungdam zong ko hi ung. Hih laphuakpa inah nang tawh ka omkhop nak leh sia thei kei Topa, leitungah siatna ngintang ka mu ta ci napi a, ahi zong Pasian tawh ka omkhop leh sia thei kei Topa a cih pen kote tangthu zong hisak ta in. Nang taktak tawh ka kikholh nak uh leh Topa, a tawptawpna a pha penpen, a hoih penpen a nei Pasian na hihna tuninah phawk kik hi ung. Tua hangin nang angsung hong beel ung. Topa Pasian, nangmah kong sapna uh, tuni taka kong lunggulhna uh ahi zong, ka mimal thungetna uh ahi zong, ahih kei leh online pana hong ngente a dingin zong, Topa, amau Topa hi inla, amau inn sungah puahnop ding puahhuai na sak khempeuh hong puahsak ta in. Komau lungtang sungah zong puah ding khempeuh hong puahsak kik ta in. Nong hehpihna tuni-a nong zawhpih maninah lungdam hong ko ung. Tuni Pa Pasian, hong hehpihna thupha ahi zong, a Tapa Jesu Khrist hong tatna thupha, Kha Siangtho tawh kikhawl a nuntakna, gahsuahna le gualzawhna tu le tawntungin eite lakah khansakin om ta hen. Amen. Lungdam ei. Tua banginah a zo hi ni ei leh.